We are ready, sir. Start engine. Do is die Sau. Go, go, go! Da fuhre spazieren. Der Trottel. Yes. Let's do it. Fire at will. Hurry up! Quick! Eliminate them. Ja, Freunde. Ja, da müssen wir rin. Yes, sir. Quick! Yes. Pass auf. Hier hast du doch. Colonel. Weiter besitzen? Quick. Hat ein guter Plan, oder? Wenn du weit kommst. Auf das konnt ich natürlich nicht verlassen. Let's go. Yes. Pass auf. Let's do it. Der geht zu Betten. Unit ready. Start engine. Attack 'em. Also mir, der Rambo. Eliminate them. Enemy in sight. Ja, Freunde, jetzt wird's grätlich da drin. Man sieht sich beruhigen. Denn die Nazis hausen hier überall. Ready to attack. Colonel. Quick! Ja, da wenn ich durch bin, dann steht nichts mehr. Fire at will. Quick! Ja, Mann. Scheiße, ein bisschen auf. Er hat sich gerade abgeholt. We are ready, sir. Eliminate them. Enemy in sight. Colonel. Quick! Ja, hier doch, der Rifleman, der steht noch. We are ready, sir. Eliminate them. Colonel. Quick! Rifleman, renn zu. We are ready. Jetzt lernen wir schon. Eliminate them. Enemy in sight. We are ready, sir. Start engine. Sehr fix. Oder beschießt mich. Got it. Yes, sir. Come on, come on. Unit ready. Mein Sherman, der ist futsch. We are ready, sir. Got it. Eliminate them. Also, wie klappt das? Ja, die Raketenschütze. Bombenbrecher durch. Moving on. Der Durchbruch. Start engine. Oh, da runten. Da ruppelt er ganz gut. Attack 'em. Eliminate them. Enemy in sight. Attack 'em. Oida. Go, go, go. Was hat noch gehabt? Eliminate 'em. Eliminate them. Eliminate them. Go, go, go. So, der nächste Verlust. We are ready, sir. Der von Bedeutung, Niki. Moving on. Aber die Damen werd mer sichern. Hurry up. Die schlimmste hammer, dät ich sagen. Ready to attack. Bei der Vero. Nein, da war Panzerfahrer. Let's do it. Ich darf da hinten nicht ziehen. We are ready, sir. Eliminate 'em. Ready to attack. Hurry up. Unit ready. Ja, die Herrschaften, seid ihr noch nicht bereit? Go, go. Da gibt ein bisschen Nachschlag. Ready to attack. Unit prepared. Go, go, go! Ready to attack. Ready to attack. Quick! Commander? Come on, come on! So, da hab ich noch ein Greyhound, Wolverine, Sherman, passt. Unit prepared. We are ready, sir. Yes. Commander? Colonel. Der da drunten. Unit ready. Geh auf die zwei. Unit ready. Moving on. Was hat denn alle brav? Ready to attack. Quick! Go, go, go! We are ready, sir. Ja, pass auf. Der ist gleich wieder wie nei. We are prepared. We are ready, sir. Und Truppe 2, die steht bei uns. Die steht bei Doma. We are ready, sir. We are ready, sir. Start engine. Eliminate 'em. Aber der wollte es so. Jetzt ist er ausgezogen. Und zwar freiwillig. Yes. So, der Sniper, der kräht mit da her. Unit ready. Any orders? Yes. Bei der Versorgung. Da schickt man mal. Transport ready. Schickt die Nummer. Moving. Und Sniper, wie schaut's denn aus? Ready to attack! Go, go, go! Ke boñe dis? Dor sin Blindgänger. Ready to attack. Go, go, go. Hey, Gunner, schau mi noch. Hurry up. For liberty. We are ready, sir. Mein Panzertruppe über die Flanken. For liberty. Unit prepared. Unit ready. Yes. Hurry up. Unit ready. Start engine. Attack 'em. Okay, fix, wo is er? Die mobile Flak, die dam ich schon. Got it. Attack 'em. Und den anderen. Hat sich tief geschossen. Ready to attack. Let's do it. Any orders? Aha. At your command. Bei dem Warehouse. Do hol ich noch Lunner. Preparing. Hurry up. Ja, Kumpel, wo hinten du? Repairing. At your command. Dann tausch ich. Yes. Okay, fix. Ready to attack. Wo mein Turm? Eigentlich. Colonel. Colonel. Nummer 7 sin die doch. Come on, come on. Ja, Jemigo, bring noch mehr hier. Unit ready. Got it. Oh Mann, jetzt geht's wieder. Aber hallo, weiter Schütze gegen Deckung. Mein Schütze scharf. Ja, du heilige Bimbam. Der des Wahnsinns. Pass auf. Die mobile Flak. Unit ready. Freunde, wir stürmen. Moving on. Ohne Wenn und Aber. Ich glaub nicht so. Da kommt die Hände voll. Got it. Jawohl, Herr Oberst. Freunde, kehrt Marsch. Die Brücke sie. Any orders? Repairing. We are ready, sir. Go, go, go! Aber ich soll mir die Schlimmste mal weghauen, oder? Kann ich sagen. Unit ready. Unit prepared. Okay. We are ready, sir. Moving on. Gibt der um mich? Understood. Unit prepared. go! Go, go, go! Unit ready. Here goes. Beda bijn Sniper. So, dan durlichert. Praktisch. Sniper der Dritte. Oder der Vierte, je nachdem. Okay. We are prepared. Start engine. Die Dame drückt mir hoch. Attack 'em. Eliminate them. Start engine. Ja, dort da unten. Da schient mer doch ziemlich scharf, gell? Oh, Kacke. Da möcht er hin. Oder bleiben. Unit ready. Go, go, go. Dort droben, RMF. Die bösen Nachbarn. Eliminate them. Go, go, go! Got it. Beda, auf die Kisten so Klump geschossen. Go, go, go! Go, go, go! We are ready, sir. Eliminate them. So, ich sag mal, der vorn stinkt bestimmt, oder? Der stinkt ja noch. Ready to attack. Yes. Hurry up! Sappers ready, sir. Repairing. We are ready, sir. Start engine. Yes. Unit ready. Start engine. Beda, wir Panzerlein. Du bist ja am besten. Artillery ready. Commander? Yes. Oder die da. Schick die um da. Die brauchst du an der Front. Go, go, go! We are ready, sir. Here goes. Go, go, go! Start engine. Wer schießt so scharf? Ready to attack! Go, go! Wer da drüben? Unit ready. Got it. Unit ready. Hey, wie schaut aus? Bissel Strandfeeling für zwischendurch. Start the engines. Aber Erholung gibt's keine. Wir müssen da oben. Ja, die sind eingeschlagen. Understood. Moving on. At your command. We are ready, sir. go, go! Enemy in sight. Der Sack. Der hat die schwere Kanone gehabt. We are prepared. Go, go, go! Ja gut, oan Verlust. Kemmer hie nimmer. At your command. Go, go, go. Yes. Go, go, go! Unit ready.